Roedd Cleopas ar ei ffordd i y maes, a Saul ar ei ffordd i Darsys. A fi? Wel, dwi ar y ffordd i rywle. Gewch chi wybod maes o law. Croeso i Blaenconyn. Croeso i Ar y We. Dwi ar y ffordd. Ar y ffordd o Landisilio i Login, ffordd aelwyr yn Featherbed. Ymlaen i mae'r ffordd sy'n arwain i Bryneiron a Fferm y Cros ar Rhyd y Bedne. Yn ei lyfr Hanes Blaenconyn, mae'r parchedig DJ Michael yn sôn am ddechreuadau'r gymanfa bwnc o ddeiti 1822. Mewn lle o'r enw Patchyn Bach, a'r dyn sy'n byw yna ac yn cynnal y cyfarfodydd yw Thomas Beinon. Wel, mae nifer ohonoch chi wedi gofyn, ble mae Patchyn Bach a pwy yw Thomas Beinon? Wel, mae gyda ni lu o ymchwilwyr ym Mlaenconyn, a dwi am ddiolch iddyn nhw Hywel Davies, Sgil Pencnwc, Vernon Cross, ac yn arbennig Hazel Smith, sydd wedi dod o hyd i'r Patchyn Bach, ac i Maureen John, neu'n mojon ni ym Mlaenconyn, sydd wedi dod o hyd i hanes Thomas Beinon. A fan hyn, mae'n debyg, oedd Patchyn Bach. Fan hyn oedd Thomas Beinon yn byw. A fan hyn, mae'r gymanfa bwnc yn dechrau Mlaenconyn. Mae'n ardal hyfryd. Wrth gwrs, sdim byd ar ôl erbyn hyn. Ond yma, ar Featherbed, dechreuodd y gymanfa bwnc ym Mlaenconyn. Y mapiau'r degwm i ni'n gweld ardal Llanfallteg a Llandisilio. Ac mae yna fferm o'r enw Penrallt a fyna oedd Thomas Beinon yn byw. Ond ar y Featherbed, mae yna le o'r enw Penrallt Fach. Ac os ewn ni nôl i Llanfallteg, mae yna fferm Penrallt a tir o'r enw Patchyn. Ac i ni'n gobeithio hefyd, drws nesaf i Penrallt Fach, mae yna le o'r enw Patchyn Bach. A'i cyd-digwyddiad yw hyn dwi ddim yn gwybod, ond yr enw ar y tir Penrallt a'r Patchyn yw neb llai na Thomas Beinon. Ac i ni'n gobeithio bod y Thomas Beinon hwn oedd yn byw yn Llanfallteg hefyd falle wedi symud i fyw yn Penrallt Fach neu i Patchyn Bach. Ac yno, yr oedd Patchyn Bach ac yno yr oedd y gymanfa bwnc wedi dechrau ym Mlaenconyn. A dyma ni'n mynd nôl at y gymanfa bwnc ac wrth gwrs actau'r ail benod, ond hefyd Charles Darwin yn gefndir i'r hanes i gyd. Chwigofiwch Origin of Species by Means of Natural Selection oedd enw'r llyfr. Ac mae'r Natural Selection yma, yr enw yma, y dewis naturiol yn ddiddorol iawn. Yr oedd Charles Darwin a Herbert Spencer wedi dod lan ar un ddamcaniaeth ar yr un amser. A dyma Darwin eisiau gael ei lyfr mas, a dyma fe'n anfon copi at Herbert Spencer ac yn gofyn iddo fe edrych arno fe. A dyma beth a ddywedodd Herbert Spencer. Survival of the form that will leave the most copies of itself in successive generations. Fel na oedd e'n gweld y natural selection yma, y dewis naturiol. Goroesiad y ffurf a fydd yn gadael y nifer fwyaf o gopïau ohoni ei hun mewn cenedlaethau yn olynol. Ac oedd Charles Darwin yn leico hyn, a fe ddaeth yn survival of the fittest. Ac fe ddaeth FFF allan o hynny. A disil diwethaf, mi fion ni'n edrych ar freeze, wrth gwrs. Gyda'r nos ar y dydd cyntaf o'r wythnos, yr oedd y drysau wedi ei cloi lle roedd y disgyblion oherwydd i bod yn ofnir i ddewon, fel na mae Iwan yn croniclo'r peth. Wel, ni'n symud mlaen heddi i edrych ar flight. Flight. Beth yw flight? Wel, os ydrychwch chi lan flight,
mae'n ymadrodd sy'n dod o gefndir filwrol ac yn golygu retreat, lle mae'r milwyr yn ffoi. Wedi iddynt ei glywed, meddai llawer o'i ddisgyblion, geiriau caled yw'r rhain, pwy all wrando arnynt. Gwydda Iesu ynddo'i hun bod ei ddisgyblion yn grwgnach am ei eiriau ac meddai wrthynt. A yw hyn yn peri tramgwydd i chwi? Beth yntai os gwelwch fab y dyn yn esgyn i'r lle roedd o'r blaen? Yr ysbryd sy'n rhoi bywyd, nid yw'r cnawd yn tycio dim. Mae'r geiriau rwy fi wedi ei llefaru wrthych yn ysbryd ac yn fywyd. Ac eto, mae rai ohonoch sydd heb gredu. Yr oedd Iesu, yn wir, yn gwybod o'r cychwyn pwy oedd y rhai oedd heb gredu a phwy oedd yr un a'i brydychau. Dyna pam y meddai, y dywedais wrthych na allai neb ddod ata fi heb i'r tad beri ddo wneud hynny. O'r hamser hwnnw, trodd llawer o'i ddisgyblion yn ei hwle a pheidio mwyach a mynd o gwmpas gyda gef. Yna gofynodd Iesu i'r 12, a di chwythau hefyd efallai am fy ngadael. Iowan, y 6 bennod. O'r amser hwnnw, trodd llawer o'i ddisgyblion yn ei holau. Maent yn ffoi, maent yn rhedeg bant oherwydd mae neges Iesu yn galed. Yna gofynodd Iesu i'r 12, a di chwythau hefyd efallai am fy ngadael. I chi am rhedeg bant, i chi am ffoi. Ac mae'r ateb, wrth gwrs, i'w glywed yn yr emyn. At bwy rawn ein Iesu tirion. At bwy rawn ond ata ti. Gormod ydiw'n beichiau trymion i'n hysgwyddau egwan ni. Nid oes arall, ond tydi all ei dwyn. A dyna a ddywedwn innau hefyd, nid oes arall, ond tydi all ei dwyn. Na, nid ffoi yw ein hanes ni, a nid ffoi oedd hanes y disgyblion chwaith. Diolch i Claire Jones am y ddatganiad ar y delyn. Flight. Fe all olygu withdraw, ac wrth gwrs mae'n air hyfryd encilio. Dyna wnaeth y disgyblion oedd encilio. Dywedodd wrthynt, dyma ystyr fy ngeiriau a leferais wrthych pan oeddwn eto gyda chwi. Ei bod yn rhaid i bob peth gael ei gyflawni sy'n ysgrifenedig amdanaf, anghyfraith Moses a'r proffwydi a'r salmau. Yna agorodd ei meddyliau iddynt ddeall ar ysgrythyrau, meddai wrthynt, fel hyn mae'n ysgrifenedig, fod y Meseia i ddioddef ac i atgyfodi oddi wrth y meirw ar y trydydd dydd, a bod Ediferwch yn foddion meddeiant pechodau i'w gyhoeddi yn ei enw ef i'r holl genhedloedd, gan ddechrau'n Jerusalem, chwi yw'r tystion i'r pethau hyn. Ac yn awr, rwy fi'n anfon arnoch yr hyn a ddawodd fy nhad, chwythau, arhoswch yn y ddinas, nes eich gwisgo chwi oddi uchod a nerth. Encilio, chwythau, arhoswch yn y ddinas, nes eich gwisgo oddi uchod a nerth. Y 4 bennod ar 20 o Efengil Lug. Ac i ni'n darllen ar ddydd cyflawni cyfnod y Pentecost, yr oeddent oll ynghyd yn yr un lle. Dyna'r ail bennod o lyfr yr Actau. Gadewch i ni bellach edrych ar survival of the fittest, oherwydd mae'r ffriz bellach yn flight, ac mae hynny yn ddiddorol iawn. Nid yn gymaint cryfder, ond y doethineb. Yr anifeiliaid hynny neu'r creaduriaid hynny sy'n goroesi yw'r rheini sy'n gwneud y dewisiadau doeth, yn gwneud y pethau cywir ar yr amser cywir. Dyna sy'n gan Charles Darwin mewn sylw. Gai ofyn i chi, beth a welwch chi o'ch blaen yn awr? Ffrwyth yn tyllysein. Mae gwybodaeth yn gweithio ni, mae ffrwyth ydyw. Be sy'n gyda chi nawr o'ch blaen? Wel, ffrwt salad. Mae doethineb yn gweithio chi. Bo chi ddim yn rhoi tomato, sef y gwybodaeth, yn y ffrwt salad.
oherwydd eich doethineb. Mae survival of the fittest yn golygu bod y creaduriaid hynny sydd yn medru ymateb yn ddoeth i'r byd o'i cwmpas i bod nhw'n llwyddo. Ac meddai Iesu wrth ei ddisgyblion, nid nawr yw'r amser i sefyll yn erbyn y gyfundrefn, felly mae'n rhaid i chi encilio am ychydig. Mae'n rhaid i chi encilio. Mae'n rhaid i chi fflait. Gadewch i ni droi i'r bumed bennod o Efengyl Luc. Pan oedd Iesu yn un o'r trefi, dyma ddyn yn llawn o'r gwahandlwyf yn ei weld ac yn syrthio ar ei wyneb ac yn ymbil arno syr, os mae ni gallu fy nglanhau. Estynodd Iesu ei law a chyffwrdd ag ef gan ddweud, y rwyf yn mynnu, glanhau'r di. Ac yma dawodd y gwahandlwyf ag ef ar unwaith. Gorchmynodd Iesu iddo beidio â dweud wrth neb, dos ymaith meddai, a dangos dy hun yr offeriad, ac offryma dros dy lanhad fel y gorchmynodd Moses yn dystiolaeth gyhoeddus. Ond yr oedd y sôn amdano'n ymledu fwy, ac yr oedd tarfaoedd lawer yn ymgynnull i'w rando ac i gael ei achau oddi wrth ei clefydau. Ond byddai ef yn encilio i'r mannau unig i weddio. Yma Iesu yn ystod ei weinidogaeth yn encilio i'r mannau unig ac yn gweddio. Oedd hi'n arfer gydag ef i wneud hynny. Ac eto, gadewch i ni droi i Efengyl Ioan ar 6 bennod. Ar ôl hyn aeth Iesu ymaith ar draws môr Galilea, hynny yw môr Tiberias, ac yr oedd tyrfa fawr yn ei ganlyn oherwydd yr oeddent wedi gweld yr arwyddion yr oedd wedi ei gwneud ar y cleifion. Aeth Iesu fyny'r mynydd ac eistedd yno gyda'i ddisgyblion, yr oedd y pasg gwyl yr Iddewon yn ymyl. Yna cododd Iesu ei lygaid a gwelodd fod tyrfa fawr yn dod tuag ato ac meddai wrth Philip, ble gallwn brynu bara i'r rhain gael bwyta? Dweud hyn yr oedd i roi prawf arno, oherwydd gwyddai ef ei hun beth oedd yn mynd i wneud. Atebodd Philip ef, wel ni byddai bara gwerth 200 o ddarnau arian yn ddigon i roi tamed bach i bob un ohonynt. A dyma un o'i ddisgyblion Andreas, brawd Seimon Pedr, yn dweud wrtho. A mae bachgen yma a 5 torth haidd a 2 bysgodin ganddo. Ond beth yw hynny rhwng cynifer? Dywedodd Iesu, gnewch i'r bobl eistedd i lawr. Yr oedd llawer o laswellt yn y lle, ac eisteddodd y dynion i lawr rhyw 5,000 ohonynt. Yna cymerodd Iesu'r torthau, ac wedi diolch fe'r hanodd i'r rhai oedd yn eistedd. Gwnaeth yr un peth hefyd ar pysgod gan roi bob un faint a fynnau. A pan oeddent wedi cael digon, meddai wrth ei ddisgyblion, casglwch y tameidiau sy'n weddill rhag i ddim fynd yn wastraff. Fe casglasant felly, a llenwi 12 basged ar tameidiau yr oedd y bwytawyr wedi ei gadael yn weddill o'r 5 torth haidd. Pan welodd y bobl ar arwydd hwn yr oedd Iesu wedi ei wneud, dywedasant, hwn yn wir yw'r proffwyd sy'n dod i'r byd. Yna, synhwyrodd Iesu ei bod am ddod a'i gipio ymaith i wneud yn frenin, a chiliodd i'r mynydd eto ar ei ben ei hun. Cliwch, yna synhwyrodd Iesu ei bod am ddod a'i gipio ymaith i wneud yn frenin. Mae yn synhwyro i bod nhw nawr am i godi fe, i ddyrchafu fe, ond nid nawr oedd yr amser. Ac felly mae e'n encilio i'r mynydd ar ei ben ei hun. Dewch gyda fi, dyma chi hanes ar ddechrau weinidogaeth. Daeth i Nazareth lle oedd wedi ei fagu. Yn ôl ei arfer aeth i'r synagog ar y dydd Saboth a chododd i ddarllen. Rhoddwyd iddo lyfr y proffwyd Eseia ac agorodd y sgrôl a chael y man lle roedd yn ysgrifenedig. Y mae ysbryd ar arglwydd arnaf, oherwydd iddo fe neinio'i bregethu'r newydd da i dlodion. Y mae wedi fanfon i gyhoeddi ryddhad i garcharorion ac adferiad golwg i ddeillion. I beri'r gorthrymedig gerdded yn rhydd i gyhoeddi blwyddyn ffafr yr arglwydd. Wedi cael sgrôl a'i rhoi nôl i'r swyddog. Fe eisteddodd, ac yr oedd llyged pawb yn y synagog yn syllu arno, a'i eiriau cyntaf wrth ei doedd. Heddiw, yn eich cliw chi, y mae'r ysgrythyr hon wedi ei chyflawni.